Patturu turu. Bego polli Gojen Buddhore ju ju. Se poredi tubeye bhikkhu songhore ju ju. Aro icche tubeye punyo holat mottun jigun dangor tarare ju ju. Jigun mo somajje tarare hospana a mo toledi gurojonunore ador hospana janei muri jeye Onadi Mohan Chakmar hiju nijeni idot tulongor. Bangladi ekkan hoda age, "জ্ঞান জীবনকে পূর্ণতা দান করে, সুখ জীবনকে দীর্ঘস্থায়ী করে, শুভ কর্ম জীবনকে মৃত্যুহীন করে।" Mui ecche je manuccho dol kormo gurinei ama sidu jug jug duri baji thebo, sidikke ekko dol manyor nijeni idot tulibette jangor. Se manucchor nang Onadi Mohan Chakma. Tar babor nang Jogesh Sen Chakma. Ar mabo nang Tilottama Chakma. Tar jormo olode 27 April 1975 Ingrejit. Mrittu 12 March 2024 Ingrejit. Tara olakke soi bei bon. Ek nombor olode Notun Mohan Chakma, mrito. Dui nombor Onadi Mohan Chakma, jiber nijeni ecche idot tulongor. Se dui nombor beibo ecche Onadi Mohan, jar uddiccho guri ecche punyo hamot tubeye. Tin nombor bo Punyo Mohan Chakma. Ser nombor bo Santi Rani Chakma. Pach nombor olode Mitali Chakma. Soi nombor Bijoy Mohan Chakma. Sagori gotte gotte Kagoli Chakma loi jodon bani tar nuo giritti suru oi. Dijone sagori guri dole guri tarar songsar jibon sole. Tarar songsarot dibe mile po jonmanni. Dibe mile po loi tarar sugor songsar sole. Sei songsar jibonot Onadi Mohan babu nijo jibonan sartok guribette balokkani jagat punyo ham guri jeye. Dutangotila Bono Biharot danor raja Kothin Sibor dan gurinei, Tripitok dan gurinei, a bek manuchunore bhat pani habenei biret ikko punyo budi jukke jukkai loge guri nejeye. Siyen badeyo nanan jagat jiyot sujog pai siyot punyo hame loye. Ei hamani loi te ama idu jug jug duri baji thebo. Sadhanatila Bono Biharot Akashbatti angana a borsabat somoyot bhantegunore phang guri aninei pindu dan dena, iyeni dele tui ejo baji agocchi dok lage. Tore ami jug jug duri iyani senei idot ragebong. Hoto jorot biji, rodot puri, dugore dug no hoi, bhanteguno somare nana jagat bolabol di ecche. Bego seje tore ajar sit purineyo rage no parilong. Amare siksikki guri pele gelegoi. Daktoruni hoto chesta gocchon, adamme paralli. Ittolok hudummo bekkune tore ingiri pele jebe aja no goron. Tuo nistur moronane haro hoda no suninei tore amattun hari nejiyegoi. Tui jidu jas suge thecchoi. Manei hule manei suk, debo hule debo suk, hono ek jonme nirban suge sugi occhoi. Changma hudu matte nadin, ittun para hitha. Aju guri dagi pele sit mon jurei jai. Changma hudu matte nadin, ittun para hitha. Aju guri dagi pele sit mon jurei jai. Aju guri dagile tore, aji aji sede. Gom agoni nadin lok, huji oine hode. Aju guri dagile tore, aji aji sede. Gom agoni nadin lok, huji oine hode. No madene no jede aju, lagot pele pode gade. Hejan agon bhante dagi ei hodani hode. No madene no jede aju, lagot pele pode gade. Hejan agon bhante dagi ei hodani hode. Ek somare hiyongo hamot hodok din hadeye. Sola soli bigidi guri hono jagat roye. Ek somare hiyongo hamot hodok din hadeye. Sola soli bigidi guri hodo jagat roye. Amare sarinei pelei tui gele. Idot udei tore amar ei jagani dele. Amare sarinei pele tui gele. Idot udei tore amar ei jagani dele. Ei punyoni pene tui gome suge the. Bhul judi guri ami homa guri je. Ei punyoni pene tui gome suge the. Bhul jodi guri ami homa guri je. Amar tui obhibhabok suge duge seyo. Hubot bhulor bekkani ujgar di jeyo. Amar tui obhibhabok suge duge seyo. Hubot bhulor bekkani ujgar di jeyo. To hodani juge juge monot bani ragebo. Punyo ham gurile tore bak dibo. To hodani juge juge monot bani ragebo. Punyo ham gurile tore bak dibo. Tore hojpeye manuchchune hoto dol guri phul dedon. Totte hoto punyo ham guri dedon. Hanat guri tore nejadon. Idukko manjor hojpana doye meye loinei hamakkai tui suge tebegoi ei ajangan gurir. Bego seje bekkunore ju ju aa siddigol hojpana janenei iyot thumolo.